Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Лэсьтӥськон удысын кылдэм югдур сярысь вераськон мынӥз Кун Кенешлэн президиумаз. Удысын кылдэм секыт югдур но сое тупатонъя ужрадъёс сярысь пуктэт кулэезъя уг быдэсъяськы. Удмурт калык кырӟанэн нырысетӥ интыын. Смоленскын калык крезьгуръёсты быдэстӥсьёс пӧлын радъяськем «Голоса России» конкурсын вормисе потӥзы Эграысь Лия но Дмитрий Лекомцевъёс. «Элькуновидение» конкурслэн кыкетӥ люкетэз ортчиз. Отчы пыриськизы 20 кырӟасьёс, коллективъёс. Жюри соос пӧлысь 15 устооссэ быръиз. Вормисьлэн нимыз тодмо луоз ньылетӥ шуркынмонэ. Элькунысь лэсьтӥськон удысын кылдэм югдур сярысь вераськон мынӥз туннэ Кун Кенешлэн президиумаз. Туэ тулыс элькун парламент удысын кылдэм секыт югдур но сое тупатонъя ужрадъёс сярысь нимысьтыз пуктэт юнматӥз вал. Уж кагаз кулэезъя уг быдэсъяськы. Сыӵе йылпумъян лэсьтӥзы президиумлэн ёзчиосыз. Кызьы пусъемын вал кенешонын, тулысысен удысын умой пала воштӥськонъёс вань. Пунэмъёслэн быдӟалазы кык поллы кулэсмиз. Вуоно ар кутсконлы со миллиард манетлэсь ӧжытгес луоз шуыса чаклало. Лэсьтӥськон мынэ ке но, со тырмыт ӧвӧл. Тужгес но сюлмаськытэ лэсьтӥськон материалъёсты поттонлэн кулэсмемез. Та ласянь министерстволы чурытэсь кариськыны дэмламын. Нош ужпумез Кун Кенешлэн но кивалтэтлэн президиумъёссылэн огазеям кенешоназы эскерыны вераськемын. Поттыны, шуом, строительный материалъёсты асьме элькунын не вайыны соосты палэнысь, Татарстанысь-а, Башкортостанысь-а, именно сое лэсьтыны кулэ асьме территориын, потому что сыӵе возможностьёс вань, и ужаны кулэ подрядной организациосын, чтоб именно соос мед басьтозы не палэнысь, а асьме элькунысь со материалъёсты. Со моментъёсын, наверно, Министерство строительства лябытгес ужа. Озьы ке но, выль мерлыко юртъёс шаерамы лэсьтӥсько. Туэ Ижкарын 825 интылы чаклам выль школа усьтӥськыны кулэ. Нош матысь 10 ар ӵоже Удмуртиысь школаосын 38 сюрс выль инты кылдыны кулэ. Соку вань пиналъёс одӥг сменаен тодон-валан басьтыны быгатозы. Улосъёсын выль дышетскон интыос кылдонъя нимысьтыз федерал программа кутэмын. Туннэ Кун Кенешлэн президиумез солэсь но быдэсъяськемзэ эскериз. Программаын пусъем ужрадъёсты быдэстон понна элькунысьтымы дыраз но тырмыт коньдон висъяны кулэ, чузъяськиз кенешонын. Федерал проектын возьматыны кулэ Удмурт Элькун школаосы пӧртэм-пӧртэм ужрадъёсъя миллиард коньдон висъяз шуыса. А вуоно арын куинь школа сярысь малпаськиськом бере, Ижкарын, Можгаын, Алнашын. Со луэ ини 2 миллиард но 500 миллион. Соин вот со быдӟа коньдон возьматыны быгатӥм ке школаосъя гинэ, соку со малпанмы быдэсмоз. Егитъёслы квартира программае пыриськыны мылкыд карись егит семьяослэсь куриськонъёссэс кутон азьланьтӥське. Программае пыриськыны быгато азьвыл егит семьяослы улон инты программая учётэ султэм но капчиятэм процент ставкаен кредит басьтымтэ семьяос но, озьы ик егит семьяос, кытын одӥгез кузпал бюджет удысын, промышленной предприятиын яке лэсьтӥськон удысын ужа. Куриськон сётӥсьёслэн арлыдзы 35 аресъёслэсь бадӟым луыны кулэ ӧвӧл. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен трос егит семьяос корка пырон лэсьтӥзы ни. Программае пыриськисьёслы улон интылэн дунызлэсь 10 процентэз сётӥське. Пусйыны кулэ, улон инты вузпыронлэсь 15 процентлы дунтэмгес басьтыны луэ. Со сяна, куинетӥ нылпи вордскем бере программае пыриськисьёслы ипотекая кредитсэс ворсаны ватсаса 300 сюрс манет сёто. Анай капиталлэн быдӟалаез 2020-тӥ арозь уз буды ни. Та пуктэтэз умоен лыдъяз кун кивалтэтлэн ӧриез. Со сярысь ивортэмын Россиысь ужъя министерстволэн сайтаз. Кыкетӥ но солэсь тросгес нылпи ваем семьяослы коньдон сётонъя программа 2007-тӥ арысен ужа. Соку солэн быдӟалаез 250 сюрс манет вал. Программа туэ йылпумъяськыны кулэ ни вал. Но 2015-тӥ арын толсуре программалэсь дырзэ 2018-тӥ арозь будэтӥзы. Анай капиталлэн быдӟалаез али 453 сюрс 26 манет. Сое тырыны Россиысь Пенси фондлэн коньдэтэзлэн ӵектосаз 2017-тӥ арын 330 миллиард 200 миллион манет чакламын, 2018-тӥ арын 344 миллиард 700 сюрс манет. Удмуртиын командно-штабной учениос кутскизы. Со улсын элькунысь ёзъёслэсь шуэрес учыръёс дыръя ужаны быгатэмзэс, граждан обороная сӧзнэтэз ож вакытлы выжтонэз эскерозы. Учениос ортчозы Россиысь МЧС-лэн Приволжск улосвыл центрысьтыз комиссилэн кивалтэмез улсын. Туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз учениосты радъянъя кенешон ортчиз. Мар карыны но быгатыны кулэ ӧнерчиос чугун сюресъёс вылын шукырес учыр луон, юртъёс куашкан, алясь висёнъёс вӧлмон дыръя? Ӵапак сое эскерыны чакламын учениосын. Ужрадъёс ортчозы Ижкарын, Глазовын но Можга ёросын. Кызьы пусъемын вал кенешонын, учениос дыръя калыклы ивортон сётонъя сӧзнэтлэсь дасьлыксэ но эскерыны чакламын. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы удмуртарняе. Африкан чумаез дугдытон вылысь радъям постъёс ӝыны ар ӵоже ужалозы. Татарстанын та кышкыт висён шараяськемен бускель улосэн кунгож дорын постъёс усьтэмын Пичи Пурга но Алнаш ёросъёсын. Алнаш ёросысен интыяськемын кун автоинспекцилэн постаз. Ӧнерчиос груз нуллӥсь автомобильёсты дугдытъяло, пушкагазъёссэс эскеро. Парсь чумалэсь утиськонъя ужрад улсын куронъёсты тӥян мукет но учыръёс шараяськыло. Ветеринаръёс ки улэ шедиз таиз но водитель. Прицепен кунян нуллыны пушкагазъёсыз вылымтэ. Сюрес вылын ӝегатэмзылы водительёс уг ӝожтӥсько, ужрадлэсь кулэлыксэ валало. Удмурт калык кырӟанъёс нырысетӥ интыын. Смоленскын калык крезьгуръёсты быдэстӥсьёслэн Ольга Воронецлэсь нимзэ нуллӥсь «Голоса России» фестиваль-конкурссы ортчиз. Вожвылъяськонэ 14 улосъёсысь артистъёс пыриськизы. 150 куриськонъёс пӧлысь финалэ тужгес но быгатӥсьёсыз ансамбльёс но нимаз кырӟасьёс потӥзы. Соос пӧлын удмурт шаерысь дуэт но Эгра ёросысь посёлокысь Лия но Дмитрий Лекомцевъёс. Маин паймытӥз удмурт семья дунъясьёсты, таяз адӟытонамы. Ой, кадь гинэ вена но, ой, верай гинэ но. Уйпал удмуртъёслэсь вашкала гурзэс туала сцена вылысен ӵем уд кылы, нош Лекомцевъёс кырӟанзэс вашкала удмурт инструментъёсын чебертӥзы на. Ӵапак таӵе амалэн кырӟамзэс вылӥ дунъязы жюриын пукисьёс. Тылын ведь со вал отличиез профессиональный исполнительёс. Вот соин шуггес Самара, и конкуренция юн зол вал, жюриос но до того, Гнесинкаысь, например, ми вераз дак, нюшнишнёсмес карим, а до со азьло ӧм тодэ, кинъёс луоз, жюриез вералэ. Вот. Художественный руководитель оркестрлэсь, Зыкиналэн оркестр тоже со жюриын пукиз. И соин но сюлэм шугъяськиз. Удмурт кырӟасьёс вормизы Москваысь, Санкт-Петербургысь, Забайкальск но Красноярск шаерысь, Карелиысь но мукет улосъёсысь крезьгуро коллективъёсты но кырӟасьёсты. Удмурт номер кадь устоез ӧй вал, шуэ Дмитрий Лекомцев. Таких, как мы, больше не было. То есть наша удмуртская изюминка. То есть мы уже отличались от русских. Вот. Если другие участники пели под сопровождение, а у нас вот оно само и сопровождение. Сами поём, себе играем и пританцовываем. Три в одном. Куазь зор нимо крезьгуро инструментэн семьялэн йылолъёсыз но кылдӥзы ини. Дмитрийлэн ас киыныз лэсьтэм арбериез одно ик вожвылъяськон ортчем каре кыльыны кулэ. Соку азьпалан кырӟасьёсты одно ик вормон витёз. Нош Лия арганэныз уг люкиськы. «Играй, гармонь» программалэн матысь эшез луэ. Первый канал включиськод ке ӵукна субботэ, отын соос, ну, ӵем гинэ мон соосты отын но адӟисько, поэтому дан поттӥськом соосты. Туннэ Лекомцевъёслэсь дуэтсэс быдэс Россиын тодма луэ ини. Нырысь ик зэмос удмурт сям-йылолъёсмы понна, шуо кузпалъёс. Ас культурадэ но калыктэ яратон Лекомцевъёслэн дуэтсылы вормон гинэ вае. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Элькуновидение» улосвыл куспо конкурслэн кыкетӥ люкетэз ортчиз. Отчы пыриськизы шаерысьтымы, озьы ик Башкортостанысь но Татарстанысь 20 кырӟасьёс, коллективъёс. Жюрилэн ёзчиосыз быръизы 15 устооссэ. Вань вормись. Но зэмос вормисез быръёзы телеучкисьёс ньылетӥ шуркынмонэ меӵак эфирын СМС пыр яке «Мынам Удмуртиелэн» сайтаз куаразэс сётыса. Нош али «Элькуновидение» конкурслэн ортчемез сярысь Светлана Добрякова. «Элькуновидение» вожвылъяськон кутскиз огаз гримёрнойын таӵе учыр бордысен. Таӵе чебер торт сьӧрамы ваим, малы ке шуоно ансамбль «Шудбурлы» туэ вить ар тырме, шуо, «Элькуновидениелы» но, пе, вить ар тырме шуыса. Соин малпась. Светӥ дорын куноын программалы но вить ар тырме. Телеадӟытонлы. А эшшо телерадиокомпаниямылы 15 ар кылдэмез дырысен. Вот соин ик малпасько, тӥни та тортэз туж ческыт сиём ваньмы ӵош шуыса. Тазьы дэбесъёс кузьмасько, нош концертэз усьто кылем арын «Элькуновидение» конкурслэн вормисьёсыз Андрей Корнилов но Иван Котельников. Соослэн артистъёслы сӥзёнъёссы но вань. Спортлэн кадь ик татын. Кин умой ассэ адӟытӥз, кин умой кырӟан лэсьтӥз, со и должен вормыны. Кин умой дасяськиз. Кин умой дасяськиз, да. Нош «Элькуновидение» сётӥ-а отчы пыриськисьёслы улонэ вамыш, шуом, эстрадае вамыш, шуом. Мыным потэ, туж бадӟым, кызьы шуод со, азинскон, ну, сётэ, вамыш сётэ. Малы ке шуоно, после тӥни та «Элькуновидение» бере трос кин чортылыны кутскиз концертъёсы. Калык тодман кутскиз. Огзэс огзы вошъяса асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматӥзы вожвылъяськонэ пыриськисьёс. Жюрилэн ёзчиосыз азе ужпум пуктэмын: кырӟаны, сцена вылын астэ возьыны быгатэмзэс сяна, кырӟанъёслэсь кылъёссэ, крезьгурзэ эскерыны. Кылзӥсь адямилы, туннэ егит адямиослы тужгес но кулэ одӥг ласянь задор мылкыдын, яратон мылкыдын пыӵам кырӟанъёс, но соос мед луозы туж туала вакытлы тупасесь. Мон малпасько, 20 коллектив пӧлысь, 20 кырӟасьёс пӧлысь ньыль-витьсэ шедьтыны луоз. Удмурт кылын башкир сямен кырӟазы тупал удмуртъёс, Башкортостанысь куноос. Туэ витетӥез «Элькуновидение» нырысьсэ улосвыл куспо конкурс луиз. Башкиръёс вормисьёс пӧлы пыризы, соин ик мылкыдзы зэмос ӧрӟиослэн кадь, азьпал вормонлы оско. Обязательно лыктом. Туннэ ик ум ортче, егитче ортчом, егитче ик ум ортче, ещё дальше ортчом ай. Ярам, ми тӥледыз витём. «Элькуновидениелэн» кыкетӥ люкетэзлэн вормисез луиз Можга ёрос. Мария Гроздова быдэстӥз Мария Мамонтовалэсь но Влад Зверевлэсь «Кизили» кырӟанзэс. Ачид ӧд вера, мар сюлмад. Пӧртэм конкурсъёсы пыриськылэме вань, но удмурт ас нырысьсэ, шуэ Мария. Та вормон мон понна туж шумпотымон но дуно. Мы не ожидали, что мы победим, что жюри нам как бы поставит такие большие оценки. Очень приятно, что многие подходили и говорили, что им понравилась песня, и это самое главное. Мы хотели, главное, чтобы песня понравилась людям. Мария Гроздова вожвылъяськоз на «Элькуновидениелэн» куинетӥ люкетаз, 4-тӥ шуркынмонэ, «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝож ивор. Улонысь кошкиз Удмуртиысь калык гожъяськись Генрих Ксенофонтович Перевозчиков. 14-тӥ куарусёнэ солы 79 арес тырмиз. Эгра ёросысь Верхнязь гуртын вордскем мурт. Генрих Перевозчиков удмурт литератураын пусйымон инты басьтӥз. Сое азинтонын аслэсьтыз пытьызэ кельтӥз. Литератураез эскерисьёс Генрих Перевозчиковез Семён Самсоновен но Пётр Черновен ог радэ пукто. Нырысь радиожурналист луыса, собере быдэсак гожъяськон уже выжыса. Генрих Перевозчиков котькыӵе вакытлы тупась тужгес сюлмаськытӥсь, тужгес лэчыт ужпумъёсты ӝутӥз. Генрих Перевозчиковлэн нырысетӥ литература ужъёсыз кылдӥзы Ижкарысь педагогика институтын дышетскыкуз. 1960-тӥ арын веросъёсын нырысетӥ бичетэз потӥз. Удмурт радиоын Быдӟым Атыкай ожысь геройлыко улосчиосмылы сӥзем очеркъёсыз понна Удмуртиысь комсомоллэн премиеныз пусъемын. 70-тӥ аръёсы кылдэм йыбыртты музъемлы тетралогиез понна Удмуртилэн кун премиеныз сӥлы каризы. Со улонлэсь куронзэ шӧдэ кадь. Берло дыре со повесть жанре потэ. Пичи жанрын солэн ӝутэм ужпумъёсыз, оло, золгес, паськытгес, мургес луо. Валамъя, солэсь творчествозэ рос-прос туннэ озьы эскеремын ӧвӧл на, но повестез берпуметӥез школа программае али пыре ни, университетын тыршиськом пыртыны, возьматыны. Малпасько, Генрих Перевозчиков асьме литератураын интызэ йыг-йыг ещё шедьтоз на шуыса. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.